Hola Moguls, pues estamos en nuestro tercer y último video del mundo mágico. Por ahora. Y tenemos esta figura. Harry Potter. Al igual que las otras dos figuras me costó 1150 pesos y pues vamos a abrirlo. Parece que este es el juguete más completo. Tiene muchas más piezas que el que habíamos abierto de Hermione y de Ron. De entrada trae libritos, viene Hedwig, la Nimbus 2000, viene Harry y su varita. La parte trae un cambio de capa, cambio de alas para Hedwig, 3 pares de manos extras y 2 cambios de cara. Al igual que las otras dos figuras de Ron y Hermione, tiene muchas articulaciones. Si no han visto esos videos, se los dejo en la descripción. Gran nivel de detalle, como todo lo que nos tiene acostumbrado Figuarts. Y una cara que es imposible que le haya ganado al Señor Tenebroso. Lo que me gustó de este es que, a diferencia de Ron, que traía Scrabbers y no hacía nada, este Hedwig trae un cambio de alas. Se ve increíble con las alas extendidas. Otro detalle que me gustó mucho es la Nimbus 2000. Es más fácil de tenerla en el piso que la barredora que traía Ron. Y esta cosita para poner los pies me encanta. A mi parecer, de las tres figuras es el que menos se parece al personaje de la película. Y no creo que haya podido vencer al Señor Tenebroso. Y pues vamos a hacer un poquito de magia. ¡Y varita! Ahí lo tienes. No, esta no. La otra. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Así que fue quien derrotó al Señor Tenebroso. ¡Imperio! Pues ya lo saben, un juguetazo por el precio, al igual que los otros dos. Y si les gustó el video, comenten, denle like, suscríbanse. Si quieren ver cómo entrego a Harry Potter al Señor Tenebroso, síganme en mis redes sociales. Aquí está Instagram y por acá está Facebook. ¡Afirma que